نصلحوا مع بعضنا التست هذا. نبداو بالكوسيو. دونك قال لي l'intégrale i égale من 0 ل pi نتاع cos t dt vaut. دونك غنجي لهنا ونحسبوها. دونك عندنا intégrale من 0 ل pi نتاع cos t dt. نجي لهنا ونعمل égal. primitive نتاع cosinus هي sinus. هذايا entre 0 et pi. كي نعوض لهنا باش تجيني sinus de pi moins sinus de 0. Donc زوز égale 0. Donc la bonne réponse là est هذه. Allez, نقراو la question 2. قال لك une primitive de la fonction 1 sur x carré plus 9 est bon الكل معاكم فيهم arc tangente. Donc باش نجي لهنا. Deuxièmement donc la fonction هي شنو؟ هي 1 sur x carré plus 9. نجمش انا هذه نكتبها بالفاصون هذه 1 sur 9 fois 1 sur 9 x carré plus 1. Donc nous نكتبها 1 sur 9 fois 1 sur ب. انا هذه نحب نلصقها في الاكس ونردها حتى هي au carré. Donc تولي لي 1 sur 3x كلها au carré plus 1. Donc l'intégrale de f de x dx هي 1 sur 9. L'intégrale نتاع 1 sur 3x كلها au carré plus 1. Donc là باش نعملو changement de variable سريع. Donc باش نبوزي u هي 1 sur 3x. معناها ال x هي 3u. هذه تابلو تاب ثاني dx égale 3 du. فماش دي بورن دونك فماش étape ثالثة. نجي لهنا نعوض شنو يولي عندي 1 sur 9 ل dx intégrale نتاع 1 sur هذيك باش تولي u au carré plus 1 و dx قلنا باش نعوضوها ب3 اما 3 باش نخرجها لبعد دونك باش تولي 3 sur 9 ولا 3 sur 9 هي 1 sur 3 du. باهي donc finalement هذا شنو باش تعطيني 1 sur 3 arc tangente de u. Bien sûr انا باش نكتبها بالx كيف هو u هي 1 sur 3x يعني x sur 3. donc نشوف كان فما اوبسيون هكا 1 sur 3 arc tangente x sur 3. هاي l'option C. باهي تعديوني من بعد. La valeur de l'intégrale i égale هذيا تعطينا واحدة من هذو. باهي هذه فيها شوية بلاد. donc لهنا عطينا i égale 0 لل 1 x sur 2 plus x dx. باهي كي تجيكم حاجة هكا شنو تعملوا؟ باش نعملو شوية بريكولاج. باش نجي لهنا نعمل plus 2 moins 2 plus 2 moins 2 تخرج لا مازال تحط شيء. والobjectif نتاعي شنو؟ نحب نخرج 2 plus x sur 2 plus x تقعد لي moins 2 sur 2 plus x dx. هذه شنو تعطي؟ هذه باش تعطينا 1 وهذه نحطها في انتجرال وحدها 2 1 sur 2 plus x dx. Ben, primitive de 1 هي x. Donc هذا x entre 1 et 0. وهذا elle est de la forme u' sur u. Donc باش تعطيني ln valeur absolue de 2 plus x. Bien sûr les bornes 0 1 هونيا. تبعي كي نعوض هذه باش تعطيني 1 1 moins 0 تقعد 1. Donc هذه تبعي moins 2 مرة باش تعطيني ln de 3 مرة باش تعطيني ln de 2. اوكي دونك نجم ننشر عليهم شنو تعطيني finalement 1 moins 2 ln de 3 plus 2 ln de 2. تنشوفو كان فما اوبسيون هكا
Donc, je regarde l'option D. Avec 1 moins 2 ln de 3 plus 2 ln de 2. Ben, t'as l'impact. La solution générale de l'équation différentielle y' égale 1 sur 2x carré y. Y' égale 1 sur 2x carré y. Et les كيفاش نكتبها y' moins 1 sur 2x carré y égale à 0. Donc هكا ولات لي linéaire d'ordre 1. معناها ال y هي شنو؟ هي c exponentielle moins la primitive. انا شنو عندي moins 1 sur 2x carré. ترى غنحسبوا البريميتيف على شير. Donc moins 1 demi هذيك باش تقعد. البريميتيف نتاع 1 sur x carré هي شنو؟ هي moins 1 sur x. Donc لهنا عندي moins 1 sur x. باهي moins في moins باش تتنحى باش تقعد لي 1 sur 2x. هذا البريميتيف نتاعي. دونك لهنا باش نكتب 1 sur 2x. دونك نمشي نشوف l'option اللي فيها 1 sur 2x. هاي l'option A. لا عاد قلنا احنا اكسبونونسيال. باهي باش نشوف l'option اللي فيها exponentielle moins 1 sur 2x, c'est bon. Ben, exercice 2. Le but de l'exercice est de déterminer la solution générale de l'équation différentielle E suivante. Ok, attends, dit. Premièrement, déterminer l'ensemble des solutions sur R de l'équation sans second membre. Ouais, j'ai l'année. Donc, je range l'équation caractéristique. Je te connais R carré plus 5R plus 6 égale à 0. عندي لهنا ونحسب الدلتا. الدلتا هي B carré moins 4AC. Donc je vais 25 moins 4 fois 6 c'est 24. Donc le delta est 1. Donc le R1 il y a moins B moins 5 moins racine de delta moins 1 sur 2A moins 1 sur 2. Moins 6 sur 2 je t'attends moins 3. R2 je trouve moins 5 plus 1 sur 2. Et il y a moins 4 sur 2, il y a moins 2. Donc finalement YH est شنو؟ YH باش تكون C1 exponentielle moins 3x plus C2 exponentielle moins 2x. Et ونسيت انا ما كتبتلوش l'équation homogène تكتبوه هي لون. l'équation homogène ما باش نقلها نحطها égale à 0. Plus 6 égale 0. Bon, de toute façon, on fait question, donc ici, je vais mettre B. Question 2. Déterminer une solution particulière de E. Allez, je change l'année. Donc, on écrit tout d'abord YB. Il n'y a que 2x exponentielle kx. Bah, j'ai le membre T plus 1 exponentielle moins t. Bon, لهنا هو قاعد يخدم بالتي دونك يديها باش نردها تي هادي كيف وحتى هذوما هادي تواليتي وهادي تواليتي. فوالا باهي رجعنا لهنا. هذا ايكال شنو؟ ايكال بي دو تي اكسبونونسيال 4 تي. دونك من هنا نستنتج لي بي دو تي هو تي بلس 1 واللي الكا هو moins 1. Donc le degré de P égale à 1. Mais je vais est-ce que moins 1 c'est une racine? Non, moins 1 n'est pas une racine. Moins 1 n'est pas une racine de EC. Alors, degré de Q égale degré de P égale à 1. Manel Q de T هو AT plus B. Donc نزيد نهبط لهنا. ال YP باش يكون AT plus B fois exponentielle moins T. نحسب زادا ال YP prime.
Donc, YP', je vais faire la dérivée. Là, je te A exponentielle moins T moins YP. YP seconde. Et je t'attini. Je te moins A exponentielle moins T moins YP'. Voilà, خلي حتى هذه نكتبها بالYP'. Donc, on dit moins A exponentielle moins T هي شكون هي YP' plus YP. Donc, YP' plus YP. Moins YP'. Donc, là, on a YP seconde. Il y a moins YP' moins YP', moins 2YP', moins YP. نجي توا ونعوض في l'équation متاعي. Donc, YP seconde, باش نعوض moins 2YP' moins YP, plus 5YP' plus 6YP. هذا الكل égale T plus 1 fois exponentielle moins T. Mais 5YP' moins 2YP', je dois aller 3YP', moins YP' plus 6YP', je dois aller plus 5YP. هذا الكل égale T plus 1 fois exponentielle moins T. تاويك نعوض ال YP' اللي هي A exponentielle moins T. معناها باش تكون 3A exponentielle moins T moins 3YP. Bon, أنا عندي moins 3YP plus 5YP باش نكتبها plus 2YP. وال YP هي شنو؟ هي AT plus B exponentielle moins T. هذا الكل égal T plus 1 exponentielle moins T. B, donc on dit 3A exponentielle moins T plus 2A T exponentielle moins T plus 2B exponentielle moins T. هذا الكل égal T plus 1 exponentielle moins T. Donc نجي لهنا. Alors, نجم نخرج exponentielle moins T نحيها من عند الناس الكل. تقعد 3A plus 2B وعندي plus 2A fois T. هذا égal T plus 1. نجم نجي لهنا ونعمل par identification. اوكي دونك الحاجة اللي مضروبة في التي لهنا هي 2A معناها 2A égal الحاجة اللي مضروبة في التي لهنا هي 1 دونك ال A متاعي هي 1 sur 2. باهي تاويك البارتي هذي باش نحطها égal à 1 معناها 3A plus 2B égal à 1 donc 2B هي 1 moins 3A. باهي دونك كيف نجي لهنا ال B égal 1 moins 3 sur 2 هذه الكلها sur 2 معناها ال B égal ال 1 هي عبارة 2 sur 2 donc هي moins 1 demi sur 2 معناها ال B متاعي هي moins 1 sur 4 donc نجي أنا لهنا ونكتب له ال YP. قداش لقيناها؟ لقينا 1 demi T moins 1 sur 4 exponentielle moins T. هاي باش نشوفو الكيستيون اللي من بعد. Quatrièmement, قالك déterminer la solution unique de E. Troisièmement plutôt, déterminer la solution générale de E. نجي لهنا في troisièmement. نكتب له Y égale YH plus YP. Donc le YH حسبناها بكري لقيناها C1 exponentielle moins 3T plus C2 exponentielle moins 2T. YP لقيناها توا 1 demi T moins 1 sur 4 exponentielle moins T. Ben, تاويك sur question 4. قالك déterminer la solution unique de E telle que y de 0 égale y' de 0 égale à 0. Ben, donc نجي لهنا. قال لي y de 0 égale à 0. هاي كي نعوض هنا بالصفر شنو نلقى؟ باش تقعد لي C1 على خاطر exponentielle 0 هي 1 plus C2 هذا نعوض بالصفر دونك تتنحى تقعد لي moins 1 sur 4 exponentielle 0 هي 1 donc moins 1 sur 4 هذه égale à 0 معناها C1 plus C2 égale à 1 sur 4
هذه l'équation الأولى نتاعو. قال لي زاد y prime de 0 égale à 0. Donc نجي أنا لهنا ونحسب y prime de t. Donc dérivée تاع exponentielle moins 3t هي moins 3 fois l'exponentielle. On dit c'est 1, donc je dois lire moins 3, c'est 1 exponentielle moins 3t. Et il y a moins 2, c'est 2 exponentielle moins 2t. Ou elle est sous la forme f fois g. Donc dérivée, il y a f'g plus fg'. Dérivée à 1 demi t moins 1 sur 4, il y a 1 demi. Donc 3d plus 1 demi exponentielle moins t. En bas, je vais f qui m'a 1 demi t moins 1 sur 4. On a dérivée à exponentielle moins t. Donc je vais moins exponentielle moins t. نجي لهنا تا ونعوض بالصفر. Alors كي نعوض لهنا بالصفر باش تقعد لي moins 3 c'est 1. لهنا باش تقعد لي moins 2 c'est 2. Alors هذايا باش تقعد لي plus 1 demi. هذه صفر دونك باش تمشي على روحها وهذه 1. دونك باش تقعد لي plus 1 sur 4. هذا الكل égal à 0. معناها moins 3 c'est 1. Moins 2 c'est 2. 1 demi plus 1 sur 4. هذه نجم نكتبها 2 sur 4. Donc toi les plus 3 sur 4. معناها هذا الكل égal moins 3 sur 4. Donc هذه c'est la deuxième équation. هذه الأولى. نجي توا نعملو un système. نحطلو هكا C1 plus C2 égale donc 1 sur 4. وهذه moins 3 C1 moins 2 C2 égale moins 3 sur 4. أنا نجم نجي أنا ونعمل 2 fois ligne 1 plus ligne 2. هكاك نتخلص من C2. Donc عندي 2 C1 moins 3 C1. هذا باش تعطيني moins C1. من بعد عندي 2 C2 moins 2 C2 باش تتنحى 2 sur 4 moins 3 sur 4. هذه باش تعطيني moins 1 sur 4. Donc C1 لهنا هي 1 sur 4. باهي نجم نطلع C2. C2 هي 1 sur 4 moins C1. معناها هي 1 sur 4 moins 1 sur 4 donc هي 0. نجي توا لهنا ونعوض في الإيكغيك نتاعي. الإيكغيك قلنا هي C1 exponentielle moins 3t. donc باش تكون 1 sur 4 exponentielle moins 3t. plus C2 exponentielle moins 2t. C2 متاعنا صفر donc partie اللي كتتنحى. donc شنو يقعد لي 1 demi t moins 1 sur 4 exponentielle moins t. نكونو هكا كملنا l'exercice نتاعنا.